6-2 heddiw Iwan yn y byn tîm da Grisfyd, a beth yw sylwadau chdi'n syth fan ar ôl y gem? Hapus, so ni wedi cymryd 6-2 cyn y gem, ond o'n i'n teimlo bod ni wedi tynnu'n troed off y gas yn yr ail hanner lle. Ond mae hynna'n berwi lawr i fatigue, o'n i obviously wedi rhoi shift mawr i fewn yn TNS nos fawrth lle, so ni wedi cymryd 1-0 heddi yma, yn gwybod bod gen Airbus gêm galad yn Rhyl, heb feddwl lot am Airbus lle, ond na, hapus iawn efo'r perfformiad, gols da, mae Brisi a Dars eto yn Ethan ar y sgwrs, so ar y cyfan, hapus. Ia, nath Grisfyd dechrau'n gryd o, oedden nhw'n edrych yn reit sydyn o gwmpas y parc hefyd, nath i cymryd dipyn i ddod dros dip y ger i fyny, do? Mae gen i lot o barch at y rheolwr nhw, efo be nath o flwyddyn dwytha, lle stepio fewn i'r feifi ac lot o'r chwaraewyr yn dilyn Eddie Morris Jones i Denby. Ac oedden nhw obviously wedi gwneud i homework arna ni, so athyn nhw man for man fyny ffrynt, sef tri forward line nhw yn erbyn 3 defender ni a trio fatha agor ni fyny lle. Ac oedden nhw'n berig, a dwi'n meddwl ar y gol gyntaf setlo ni, a wedyn pan gathan ni'r ail yn sydu wedyn, o'n i'n gwybod bod na mond un ffordd oedd y gêm yn mynd i fynd, ond gathan nhw gwffio tan y funud ola, a mae goal difference yn bwysig i ni, ond pan ddech chi torri'r gêm lawr a sbio'r gols nhw, mae un yn fliwc sydd wedi cael ei dal yn y gwynt un ochr yma, which dwi'n gobeithio bod Ramsey'n cael y caneri am trio dal aer, a wedyn y free kick, so o gen Ramsey'n chance am hwnna. Ond da ni wedi sgorio 6, goal difference o 4 arall ar ben beth gyda ni'n barod, a o beth dwi'n gwybod mae Airbus wedi colli llys, so da ni'n top league am bythefnos arall. Reit, gath Darren Thomas dwi gol heddiw, yr un gyntaf i ganfod i'r clwb. So chdi gyda gair bach am hynna? Ia, nes i ddefnyddio fo yn y team talk yn y gêm lle, a Darren yn un o hein sydd yn dalan special, ond pan ddech chi roed o 1v1 yn erbyn cipar, mae'n chydig bach yn caught in two minds lle. Ond dyla fod i cael ei ganfad, nath o addo cael ei ganfad yn TNS nos fawrth, chos o'n i siarad lot am y game plan bod ni'n mynd man for man yn midfield, o Daz a Brookwell fel number 10 lle yn edrych ar ôl 2 sgrinar nhw. Ac o fewn 4 munud mae Daz wedi gadael i ddyn a da ni wedi concedio penalty. So mae'r game plan yn mynd, a wedyn dwi wedi cerdded i fewn i half time, hanner isio deitha fo cael go, ond wedyn mae wedi troi rownd a mae wedi sbio ar pawb a dweud, diolch o poeni gael gol yn ôl yn ei second half. So, ia, dwi'n really hapus bod wedi gael o heddiw yma am yr hedar, am yr canfad ag un lle yn barch teg ato fo a'i work rate, so ag defensively eto heddiw yma ffordd nath o weithio. Mae'n just yn joy i weithio fo, mae'n briliant yn y dressing room, mae'n hwyl i gael efo fo, ond mae angen cadw ar ei gefn o hefyd i wneud siŵr bod o ar y lefel yma'n bob wsos, lle so na chwarae teg a llongyfarchiadau iddo fo. A wedyn mae gyda ni, da ni nôl yn Cwpan Cymru wrth nesaf. Be ti'n gwybod yn beriw a be ti'n disgwyl gyda nhw chi a sut ti am approachio'r gem efo'r oge? Ella na ni edrych ar rotatio, sgwad bach sgynna ni, so na ni drio utilisio'r munudau i pawb cael gem lle a fod ar yr un lefel in terms of fatha peak fitness fel maen nhw'n dweud. So na ni sbio'r hynny. Dwi wedi siarad efo lot o cysylltiadau gynnau yn y Wales efo Caer Sws ac ati a dwi wedi cael un neu 2 reports. Mae gen nhw streicar berig yn Richard Davies, dim Fish ni lle, ond Richard Davies nhw. Mae o'n mynd i fod yn berig off yr ysgwydd, so fe wedi wneud yr gwaith cartra i gyd drwy'r wsos ac sticio i ffordd da ni chwarae a gobeithio progresio i rownd nesaf yn y Welsh Cup fyd. Fatha ni semi-final yn dwytha do? Honna di priority eto? Na, fedrai'm stresio, mae pawb yn dweud sôn wrsos yma bod ni wedi cael blip yn y League Cup ag y World Cup lle. Dim yn blip, mae'n pwysa oddi ar, da ni'n cael concentrate ar y league da ni isio. Obviously mae'r cofis a fi fyd yn bersonol wrth yn boddau efo'r Cwpan Cymru lle, ond oes, dwi eisiau progresio, dwi eisiau cyrraedd y semi-final eto ag y final dwi eisiau cyrraedd bob un gêm, ond y sole priority fydd rhaid stresio digon ydy cyrraedd y league. Oce, cwestiwn ola i chdi wan, Iwan. Marcio allan o 10 am y perfformiad? Swn i'n rhoi 7 am y perfformiad, ond 9 am yr ymdrech i feddwl bod ni wedi bod yn TNS nos fawrth. Gret, diolch Iwan. Dim problem.